Şu künleri esir alınğan qırımtatarı Renat Paralamov Aqmescitte mahkeme tibbiy teşkerüvden keçti. Bunı baquvdan soñ onıñ adliyecisi bildirdi. Aytqanı kibi, vaqianıñ özüni añlatmaq içün bayağı vaqıt kerek oldı. Bundan soñra ekim onı üstün-üstün baqtı ve protokolda hastanıñ şikâyetleri ve yaraları aqqında yazdı. Paralamovnı tünevin Aqmescit avtostantsiyasında taptılar. Alı pek yaramay edi. Bundan evel taqdiri aqqında bir kün içinde kimse bir şey bilmey edi. Çarşenbe künü sabası Seyitler qasabasında yaşağan Renat Paralamovnıñ evine işğalcilerniñ mahsus hızmetleriniñ hadimleri tintüv ile keldi. Maskalarını ve FSB kelgelerini baqıp kelgen ediler. Tintüvden soñ apayınıñ noutbukı ve qaynanasınıñ Musulman kermeni dua kitabını tutıp aldılar. Paralamovnıñ özü ise belgisiz yönelişke alıp kettiler.